shramik. Ek ho. Inqilab. Zindabad. Bo sara Tripura rajyo o totha Bharat borsho o samyobad srishti aboni porikolpona Ganamukti Porishod ni thio tongo. Tripura rajyoni chini muya chanima jatino, 19 ta upojatino chwng jatio tei kasa thanwi bo e 1945 sono Mukti Porishod gothon wngkha. Poroborti o 1948 o Mukti Porishod ni mung swlaiye Tripura Rajya Upojati Ganamukti Porishod. Bo tini porjonto susito, bonchito, nipirito abo borokni ongye lorai khaiye. Sontras khenai rok ni gulio thwiha, songram khenai khenai bardhikko jonio thwiha. Abodin khiye sohosro borok thwi thangmani. Borokni mungno chwng muitu lariye. Hwnkhe chwng aboni swkang bo suprostapni swkang chwng tabuk bo protikritio chwng mailodan khenai, puila mailodan khenai chini GMP ni Rajya Soho Sobhapati Comrade Rajendra Reang. Soho Sobhapati Comrade Rajendra Reang. Jonoshikha Somitini protistata Pran protikritio mailodan. Keha nwiya, bohut raja no chini rajyo o sason kheye thangha. Raja jodi se desoni pandao, rajyoni pandao sikhani khetre tre samungno ang alochona khe naiye besibak sikha diko, karon Jono Sikha Dibos mane sikhani andolonni somoi. Borokni jibon tei bwsadi no sikhano sobse tor. Porasuna lekha mainai nangnai, lekha maikhe borokni bobisot, borokni jibon kaham wngnai. Gyan buddhi maikhe se borok chanai, deso phano unnoti wngnai, rajyo phano unnoti wngnai. Gyan se nangnai besibak. Gyan mainai khe lekha mainai nangnai. Lekha mainai khe tma nangphinai khe school college nangnai, mastor nangnai, phwrwngnaima nangnai. Bo ekta chain system sikhani khetre o. Khe chwng nungo rajani sason tei sade 184 raja Tripura rajyo o bal chalok thangmo somoyo. Chwng itihas boi rok chwng khusa naikhe rajani sason somoyo rajyo o bwsa school college stapon wng. Sara rajyo bibhinno sub division, district level o, para elaka o rajani sason somoyo bwsa school wngha wngya, bwtwi elaka o school khusa ha khusa ya. Chwng itihas o chwng naikhe chwng poriskar kheno chwng nugo. Sikhani khetre sobse rajani sason somoyo chwng durbolota, chwng klugwi tongmani somoi. 184 raja. Jodi se proti rajani somoye ekta school khusa phano 184 ta school. Chwng hisab khe naikhe bisi Agartala keha kwnwi college tongnai. sub division o sara rajyo o tabuk je district tongo, sub division tongo, wngthok bo keha knoi school tongnai. Bo khe raja ni itihas ni record, bo aini record ya. 184 raja chai thangmo ni somoyo record wngmo se. Kheto beraye bro huk tongo aro no ma thang. Sorkar muha bo chwngno sahajyo khebo kwrwi. Sorkar jodi sahajyo khebo tongkhe, lama koima twi hor bazar nogor lekha porani madhyome abo dike aste aste khenai tongo. Raja jemon khenaya, Congress ni amol pho abo kheya. Bamfront sorkar sokphaiye para para school kheya, je andolon lorai khemo, rajantio dabi khemo, sikha bai jono sikha andolon, abono bastobayon kheha Bamfront sorkar sokphaiye. Chakri ni odhikar tongo bai rema abo riha. Tiniyo Bamfront sorkar abo dike samung tangmon boyeno kotojon mastor, peon, officer, panchayat secretary, doctor, engineer wngkha. Aboni bwsantwi tiniyo tre lekha pora maino chuk chuk podo tao chakri khlai. Aboni bongsodhor rokno lekha pora mai saye, bracket rok le nao, sudu chakri bai wngya, bebsa banijyo bo khe nao. Sara prithibini borok bracket rok tong. Abono chinta khe ma shokti, abo mai ha.